Hinkhe bayapsa norok bahai tongbai? Kha khaio norok jotono kaham no tongbaina hwnwi. Hinkhe ang tini haino hai norokni bwskango Kokborok explain video twiphikha, abo hinkhe Khawang Khawang Khapang Ani hwnwi Kokborok music video release wngnani nai tongo. Kokborok music video teaser no twi ang tini full explain video swnam tubukha. Hinkhe norok nugwi mankha na thumbnail tei title no, o music video Khawang Khawang Kokborok music video Khapang Ani hwnwi Kokborok music video release wngnani bwkhak thang tongo. Obo bo jaga release wngnai hinkhe ang sai khna rwnai. Chini Bai Bipasha Reang ni YouTube channel tongo. O YouTube channel no norok nugwi mannai o music video. Norok tabuk bo o channel o norok kebo nugya wng tongkha khe norok description o link tongo. Norok thangwi naidi, kebo subscribe khaijak tongkha khe norok o channel no subscribe khaidi. Tamoni hinkhe jephuru o Kokborok music video upload khaikha hinkhe o channel no rinai, norok dakti no nugwi mannai. O music video khorang rikha hinkhe chini rwchapmung kwrwng khorang kwtwi bai rwchapnai, chwngno khapang kwlwirwi toninai. Abo hinkhe norok jotono sini Bai Bipasha bai chini Da Manik. Khe norok khnai mankha na chini Da Manik bai Bai Bipasha ni khorang hinkhe norok bwswk jora twi khnathok. Phaidi hinkhe chwng o music video no kisa nainai lainai, ulo chwng kok salainai. Khe bayapsa norok video no nugwi mankha na. Aswk khe khnathok khorang kwtwi bai rwchabwi o music video no swnamkha. Khe video no norok bahai wngjakha norok comment khai sadi. Hinkhe o music video belai kheno naithoknai tei belai kheno khorang bo khnathoknai tei belai kheno interest bo wngnai. Naising tongdi, kisisa jora romwi norok naising tongdi, norok nugwi mannai chini Bai Bipasha Reang ni YouTube channel o norok nugwi mannai. Tei description o link tongo, o link o thangwi norok naidi, tei support khaidi, tei subscribe khai tongdi. Hinkhe bayapsa Kokborok music video album khai tongnai rokno chwng belai kheno support khaina nango, tamoni hinkhe chwng support khaiya hinkhe borok aswk kosto khai music video swnamwi borok tubumani bongni kostoni phol borok maya wngthung. Tamo hinkhe chwng support khaikha hinkhe chwng borok teha music video ba album jekunu swnamnani borok teha phan mannai. Tamo hinkhe chwng support khaiya khe borok bo kosto khaimani kunu phol maya wngthango. Aboni bagwino chwng borokno belai kheno support khaina nango. Description o link tongo, norok thangwi naidi o channel no, hinkhe norok subscribe khaijak kheno khai tonidi. Video no paithak jora nai tongma bagwi norokno belai belai kheno hambai. Tei tumungno norok ani channel o kwtal tongkha khe norok subscribe khaidi, tei share khaidi, tei like khaidi, tei comment khaidi. Bini bagwi aswk jora twi nung sinai, hinkhe norok bai malainai next video o. Abo haino norok Jora bai Kwrwngjak YouTube channel norok support khai tongdi, tei logi ri tongdi.